Kenír, no chodź już napičuj. Kenír. Pokémon. To kiedy była miłość? Ale tak by dało chodzić, ale nie Chodź. Podporujcie ostą. To się jak Riko skończył. Baski, gdzie się gapi? Baski, moja stara chodka wyszła, Riko się do pici. To jest mi zapadł, to jest dole. Zajeb ich do pici. Sim, mogę powiedzieć komentarz temu wideo. Aha. Miałem bo to wideo. Tak. Picają. A gry skóry, tako skóry, albo skóry, jako skóry. Ja skóra, nie говорю, że skóry. Specjalnie, nej. Chodź, tam nie widzisz. Kenír, Bobor, przynieś. No Bobor, hop. Jeszcze raz. Ale teraz... Chodź. Nie, chodź, bo ty masz jeszcze gdyby. Jak to jeszcze jedno modryno? Ale jak to mam odrynę? No, chodź jeszcze raz. Ale nie, na to. Dobra, ja cię idę. Idziemy. Chodź. Nie, ty chodź nie do mną. Robię ona jak jaka wila. Zupkowa wila. Kureczka mi kurio. No, tam będzie, idziemy dole. Trenerka treningerowa. Kupita dole ładnym krokom. Słowenskiego Kamzika. Ukaż to! Kenír, ukaż to na kamerę, to krwaczenie. Ukaż! Tam je krył. Idzie sestrička do Merca. Do Merca. Nie, do Merca. Sestrička. Ja dobrze poradzę, że sestrička do Mingerova, sestrička do Berta. Sestrička do Mensna. Tak już lewo dýcham. Ako sa máte dementa? Idete to byť dementná. Áno, Slav. Jo, si mi dávaj. Dementa, sestrička dementa. Vejdeš to za. Na żaden jestem meksa, podľa mňa. Čo, zoberú nás do oného, do pevnosti. Lesbické porno. Nemám sa škendy. Potom mi kolni, keď pôjdeš domov. Ale Mati, but don't forget to call, you motherfucker. Don't forget to call.
Co tam je? Ale dementa. Chodź na pipiara dostał. Kenny, chodź! Zjebesz to! Chłopcze, nie chcę to widzieć, nie chcę, bo to mam napijesz tym kłopcem. Ale poczekaj, streknie mu to tam! No a co? Pipę to wody! Kenir! Poczekaj! Kenir, nie bój się to! Wrócij tu na kamerę! Patrz, ty debil! Uciekaj do niej, dementa! Idziemy! Daj to teraz! Dobra, już tam je rozprawam, puszczę. Pikachu! Popatrz! Nie udało ci! Moja tracha, boliczka, pozor. Twój puchnie. Twój, jak to puchnie, auto? Zastanawiaj się, nadjecham. Właśnie, to słuchaj, fuj. A pas, to dobre. No i jak dzień. Moje pomocnicy, idźcie, ho! Ale Kenny, nie boli to! Ale to nie dało im. Kenira, dostać tyfus, rakowinu! Ja to chcę! Ale dajcie zepsuł kulę, bo fajnie. Dam ci one! Ale nie boli to! Tej, będzie destylowana woda, chápeš, to nie jest dezynfekčné. Nie no, trzeba napić. Bože, nie daj to, prosím. Ja chcem breską. Pre kameru, keď budeš viesť v Hollywoode. Nie ma, to myślę, że ujebał gumiczku. Ale ano, ujebał z tym gumiczku. No, mam nie budzę to śni. Ale ja nie chcę, nie bądź baba, nie bądź baba, nie bądź Moja baba. mamiczka ujebała gumiczku. Ale głupia, to była to zrem, kurwa. Zaurki cię ujebała gumiczku. To jest moja gumiczka, Kenny. Nie bądź, tak dajcie robić taką medycynku. Chodź to tam dalej. Ryby, tuk. A co, dostać stronę, nie czekam z plazmek. Niech to ukaże. Czy mi się nie zaprę? Chyba chcę. Debio, zachodź, tu penieżenku. Nie, zachodź. Patrzam ci budoraz. Nechaj si nastriekať na nohu. No, Robert, to vidíš, vyčistí vodičkou. Nie! Aj ty to za super! Dobra, uprosiło to. O, że to krwawe, jak to półtora. No, to znieźnie do zajtra. O, No, co? o, jakie to krótkie. Co pan tu jest, kołku? Pójdziesz na tych oklawy. Co te? No dajcie to sobie zapalić. Daj na to wodičku, zaś się utry na chustę. Ale patrz jak ja mam dobry chcę. Co to doszło to auto? Chloe. A ja sobie myślałem.